Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Puji syukur bersama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sampai malam hari yang berbahagia ini, Allah masih memberikan kita kekuatan dan kesehatan hingga kembali kita dapat hadir dan berkumpul di rumah Allah yang mulia ini dalam rangka berta'abbud diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan salam mari pula kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Ta'zim wal ikraman kepada Teungku Imum Syik Masjid, panitia dan pengurus masjid, serta kepada seluruh jamaah yang tidak mungkin kami sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan kita bersama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dalam waktu yang singkat sebelum kita melaksanakan ibadah salat tarawih dan witir, mari sejenak tu sama-sama saling mengingatkan, tameupeugah-peugah atra nyang memang ka sering-sering tapeugah, terutama di bulan suci Ramadan. Mungkin sebelumnya guru-guru kita ka lheueh geusampaikan bak malam-malam nyang laén, atau bahkan mungkin di puasa-puasa nyang ka u likot pun ka mungkin ka lheueh pernah sampaikan. Jamaah yang dirahmati Allah, pertama sekali, sekali lagi geutanyoe bersyukur kepada Allah ateueh watée dan kesempatan nyang geubri lé Allah. Pakon tapeugah bersyukur ateueh watée dan kesempatan nyang geubri lé Allah? Karena bak puasa kali nyoe, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong geubri watée keu geutanyoe. Dari puasa nyang ka u likot, ka tameureumpok keumbali ngon puasa nyoe, sithon nyang lalu ka tatinggalkan puasa nyang ka u likot, ka tareumpok lom ngon puasa nyoe. Dan ini adalah sebuah nikmat yang sangat besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang belum tentu nikmat ini diberikan kepada saudara-saudara kita yang lain. Nyan nyang phon. Yang kedua yang tidak kalah penting adalah ketika sampai hari ini Allah masih memberikan kita kesempatan. Kesempatan untuk melaksanakan ibadah puasa, kesempatan untuk tajak sembahyang tarawih ka lhée malam ngon malam nyoe, kesempatan untuk tabaca Al-Quran, kesempatan untuk tabersedekah dan lain sebagainya. Ini juga sangat mahal, karena ketika bicara umu bunoe, na cit saudara-saudara geutanyoe nyang geubri panyang umu lé Allah. Dari puasa nyang ka u likot ka meurumpok keumbali ngon puasa nyoe. Tapi ternyata Allah hana geubri keuseumpatan bagi ureuëng nyan untuk beribadah. Saudara geutanyoe nyang hana puasa, mungkin Allah hana geubri keuseumpatan untuk puasa. Bék hireuen teuh keutika geutanyoe taberbondong-bondong tajak seumbahyang tarawéh, seumeuntara na syedara-syedara geutanyoe nyang asyik keudroe hana meutateupeue asyik pih. Pakon? Kareuna hana geubri keuseumpatan lé Allah untuk beuribadat. Bék hireuen teuh keutika geutanyoe, alhamdulillah, 'et uroe nyoe ka lheueh tatamatkan minimal dua juz tabaca Al-Qur'an. Seumeuntara na syedara geutanyoe jangankan dua juz, meubismillah gohlom mulai. Kenapa? Karena Allah tidak memberikan kesempatan dan lain sebagainya. Oleh karenanya, geutanyoe nyang ka geubri keuseumpatan nyoe, maka berlomba-lombalah. Buleuen Ramadhan, buleuen nyang mulia, lagée geupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Qad ja'akum Ramadhan syahrul mubarak." Ka trok bak gata, hai umat lôn, buleuen Ramadhan syahrul mubarak, Buleuen nyang mulia, buleuen nyang diberkahi, buleuen nyang peunoh deungon keistimewaan. Maka nyoe keuseumpatan geutanyoe untuk tatamah amai. Sabe-sabe geupeugah lé gurée-gurée geutanyoe barangkali bahwa keuseumpatan Ramadhan adalah untuk tamah amai. Dan peureulée tateupeue beusama bahwa tabeuramal nyan harus tapaksa. Nyoe meunjadi catatan geutanyoe beusama malam nyoe. Tabeuramal nyan harus tapaksa, meuhan han item. Miseue hana tapaksa, han item. Pakon han item? Kareuna godaan seb rayeuk. Allah neupeugah dalam banyak ayat Al-Quran, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Jeulaih-jeulaih syaitan nyan, "Innahu lakum aduwwum mubin." Syaitan nyan musoh nyang sangat nyata bak geutanyoe, keu geutanyoe. Dan, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan," bék sagai-sagai lé geutanyoe taikuti peungaroh syaitan. Kareuna awaknyan hana tugaih laén, 24 jeuem lam siuroe simalam tugaih ipeungaroh tanyoe. Teumasok umat Teungku nyoe ka lôn jak u meuseujid, ka lôn jak seumayang taraweh Teungku, ka lôn puasa, peue na ipeungaroh mantong, ipeungaroh teuh. Walau keudeh lam bunyi hadis nyang lôn baca bunoe nyoe, panyang hadis nyan, salah satu kalimat jih nyang peugah lé Rasulullah bahwa syaitan wa tughallagu fihi syaitan. Lam buleuen puasa nyoe syaitan nyan geubeuleunggu. Syaitan nyan geuikat. Cuman nyang hana geujelaskan lam hadis nyan pat teuh geuikat. Nyan nyang hana geupeugah. Kadang-kadang roh geuikat bak geutanyoe. Nyang na geupeugah syaitan nyan geuikat lam buleuen puasa. Pat geuikat hana geupeugah. Bisa-bisa geuikat lé Allah syaitan nyan bak geutanyoe. Maka keutika diajak oleh ureuëng jak taseumayang taraweh, jak tapuasa, geutanyoe han teugerak hati, pakon syaitan ka geuikat sajan teuh. Bisa-bisa. Maka beuribadah nyoe payah paksa. Sabe-sabe sa beuneuyakin nyan bahwa syaitan nyan cit sabe-sabe peungaruhi geutanyoe untuk bék taibadat keu Allah. Isah sabe-sabe. Geutanyoe nyang ka tatem ibadat mantong isah, apalagi ureuëng nyang memang hana ibadat, brat lom keunong sah. Lôn boh cuntoh miseue meunoe ngat mangat itamong lam pikeran. Cuntoh malam nyoe mantong tapeugah. Nyang keutika bunoe tabeudôh i rumoh, taniet taseumayang taraweh u meuseujid mantong, nyan ka isah lé syaitan. Alah peubuet keunan, ka seumayang inoe meulasah i gampông mantong. Inoe rijang lheueh bagah tateumé woe. Nyan ka isah, na isah mi kan? Ha, ka isah nyang bunoe. Tapaksa, karena bunoe na keinginan untuk tajak keunoe meuseujid nyoe, tapaksa talawan syaitan nyan. Hana kuat deungoe kah hai syaitan, kujak cit. Meunan trok tajak, isah lom. Nyan cit ka deungoe soe-soe imum malam nyoe. Ka han ék tadeungoe pi kiban, tapanyang-panyang baca ayat. Ha, isah. Neu-eu keu siat teuk isah. Kon meumada nyan isah lom. Nyoe malam nyoe lapan meuda geuseumayang lheueh nyan ka teubiet ju keudeh. Isah, hana pre-pre isah. Dan tarasa, lôn rasa, droeneuh mungken rasa atra nyan, cuman tanyoe seulama nyoe kadang-kadang punya isah lé syaitan atawa kon. Sebab sabe-sabe peungaroh geutanyoe. Sabe-sabe peungaroh geutanyoe. Hana pre-pre. Dan itu tugas mereka, dan nyan janji awaknyan ngon Allah jameun. Ketika nyoe tapeugah cerita masa lalu, ketika Allah Subhanahu wa Taala memerintahkan kepada malaikat dan jin untuk sujud, sujud dalam makna untuk menghormati Adam, Iblih han item sujud, membangkang, menganggap dirinya lebih hebat. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin," Neupeujeuet Adam nyan dari tanoh, neupeujeuet lôn dari apui, apui nyoe leubeh hayeue dari tanoh, ibarat. Ha, jadi awai kon kai membangkang. Maka, imeujanji ngon Allah keutika nyan, "Neubi udeb lôn, ya Allah, sampai akhé donya, lôn akan lôn geulincirkan anak dan keuturonan Adam supaya saboh teumpat ngon lôn lam nuraka." Karena memang ijih ka iteupeue bahwa teumpat droe lam nuraka maka mita ngon, teumasok geutanyoe mita keu ngon. Ka oleh karena nyan, jamaah nyang dirahmati Allah, ibadah nyoe paksa. Neupaksa, meunyoe hana neupaksa, hai. Nyan meu'èt malam singoh, nyan meuhana neupaksa, nyan ka hana lé jak ju taraweh, ya. Isah, ya, hai, ka muprok-prok ujeuen, pu ka jak taraweh, inoe meutai rumoh, i rumoh, i rumoh, i rumoh. Ha. Watèe taneuk baca Quran, isah lom, ya, bèk panyang-panyang, bacut-bacut mantong, meunam dua-dua boh ayat mantong ka tôp ju keudeh. Ipreuk ju abèe lam mata teuh. Karena na syaitan geupeugah lam kitab, na 12 macam nan syaitan. Dan fungsinya macam-macam. Tugaih jih macam-macam, na nyang tukang seupreuk, peukheun seupreuk abèe lam mata ureueng, maka tanyoe watèe tadeungoe ceuramah sika teungoh teuh. Asai tabaca Quran nyan sika hom ju seumeungoh teuh. Hana patéh neucitèh bak aneuk miet geutanyoe mantong. Dan tarasakan keudroe keutika tabaca Quran, teungeut laju. Aneuk miet geutanyoe neueu rumoh hai nyak kajak beuet takheun. Ka dua lhèe goe takheun, karena yo icok Quran. Nyan bak a'udzubillah mantong, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ka teumeungeut jih. Dua lhèe goe teumeungeut baru ikheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Sini aneuk miet, ya. Geutanyoe kadang-kadang seulaku ureueng syik sayang teuka aneuk haho-haho teungoh ibeuet, dudoe takheun, "Hai nyak bèk meunan ka beuet, hai meunyoe han ka teungeut ka tôp ju keudeh." Sadaqallahul azim. Biraya kheun Allah. Nyan icok ju HP poh 12 malam. Hana goe teungeut ilèe. Ha? Pakon? Peungaroh syekh. Beuneuyakin nyan. Tanyoe sendiri lagèe nyan. Hana patéh miseue hai tem-tem teungeut nyan, icok Quran. Nyang teungoh malam kadang-kadang hai tem teungeut, macam dum tingat teuh, tingat keu utang, tingat keu pèng, tingat ngon bloe beururom hana lom, tingat macam-macam, nicin icok Quran. Meunan tacok Quran dua boh ayat tabeuet, oh, nyoe seumeungeut. Nyan hana peue nyan hikeue Quran ju. Peungaroh syaitan. Dan jih hana pre-pre peungaroh nyan. Maka ibadah payah paksa. Paksa. Beu-ék tajak taraweh seulama 30 malam, paksa. Lawan syaitan sigoe lam puasa nyoe, ci lawan. Bèk sampai lheueh keu jih. Nyoe tanyoe lhèe malam ék jak taraweh. Malam keupeuet geupeukeujeut ju ngon ujeuen lé Allah. Sigoe, padahai ujeuen nyan cobaan. Na eu dum na tingkat iman geutanyoe. Bram, itu ujeuen. Ha, hana lé, hana jadi aju lé jak taraweh. Ha? Alasan pu? Ujeuen aku. Tapi meunyoe bak buet peue laén hana alasan keu ujeuen. Nyan nyang hai tapike. Lôn pernah lôn peugah, "Hai, bujak tajak beuet." Hana neumuda ideh bak droe lé Bogor ideh. Jak tajak beuet. Meunyoe bak beuet hai teungeut alasan, alasan macam-macam. Tapi iduek imeu'en chip nyan sampai poh 3. Itanyoe ka tawoe taseumeubeuet meujan-jan poh 11, poh 12 malam, iji ka itanyong bak ngon ikah padum bi kah. Ha? Nyang han ék lôn pike lôn, meunyoe tapakat jak beuet jak meudaru han ék. Meunyoe imeu'en chip nyan trok lam buleuen puasa ék. Hinoe matang ka hana dah, ya? Nyan di bak lôn nyang peugah cerita. Insya Allah lôn matang lôn yakin saban. Nyan nyoe keuh. Ha? Cukup sakét até, di lam buleuen puasa mantong grek-grek chip nyan, treng, lé ngon chip nyan. Nyan tapakat nyang meudaru han ék peugah. Cara-cara lôn, chip nyan hareuem. Majelis Ulama sudah memvonis game online, judi online nyan hareuem. Jeulaih hareuem nyan, apalagi lam buleuen puasa. Ha? Nyoe lam buleuen puasa, lôn mantong lôn teumé. Nyang lôn peugah nyoe kon tapeugah keu fitnah lam masjid tapeugah. Mantong tan teumé, iwoe bak taraweh, iduek bak keudè kupi, dring, tanyan. Nyang paih kon takheun aneuk haram jadis. Ha? Kok icah teuh? Maka ibadah bunoe payah paksa. Nyang hana tapaksa hana cara. Ipeulalo lé atra nyan, lé atra-atra nyang hana manfaat, luar biasa. Nyoe saboh teuk nyang peureulée taingat geutanyoe beusama meunoe lôn peugah. Pajan lom taneuk ibadah keutika ibadah nyoe mantong jeuet tapeubuet. Ilôn hati keucil lôn, mudah-mudahan han teujadi. Saboh saat han jeuet lé taibadat. Tameulakée bak Allah, bubék teujadi tanyoe. Meuuroe nyoe mantong sudah dibatas-batasi tanyoe ibadah. Harôh jaga nyoe, harôh jaga jih. Bak ibadah jaga nyoe, bak selfie hana geuyue jaga nyan. Taeu bak teumpat-teumpat gohlom jak u Pulo Jawa, badu-badu saát nyang ka u likot, nyan ibadah sisi meter ureuëng jareueng idong seumayang. Ha? Watée lheueh seumayang, dong ramé-ramé selfie, hana peue-peue, hana goe jaga jarak. Mangkon icah tu nyan-nyan dia peugah. Jadi, seulama mantong jeuet taibadat, neuibadat. Apalagi lam buleuen Ramadhan nyang lagée nyoe rupa. Dua uroe teuk lôn takot-takot meuibadat han ibi lé. Han jeuet lé seumayang, kosongkan masjid kheun. Ah, keumah teuh. Bék neupike han trok donya hana tatuoh nyoe. Donya nyoe hana tatuoh. Nyang hana pernah tabayangkan 10 thon nyang ka u likot, 5 thon nyang ka u likot, uroe nyoe ka teujadi. Nyang hana pernah tabayangkan. Na pernah neubayangkan neuseumayang jareueng-jareueng? Hana. Setiap ureuëng dong imum geukheun, "Sawwu sufufakum." Rapat dan luruskan saf. Uroe nyoe dapat saf jareueng-jareueng. Dua uroe teuk, ha, sidroe, 2 meter dong sidroe. Meupeugah teuk dua uroe teuk nyoe han jeuet lé tamong u meuseujid. Ho taneuk jak? Geutanyoe meuseujid teungoh tapeugah. Jadi, seulama mantong hana itam ibadah, mari berlomba-lomba taibadah, khususnya lam buleuen suci Ramadhan nyang lagée nyoe rupa. Perbanyaklah beramal, tameuseudeukah, tapuasa, taseumayang, amal-amal nyang laén, supaya lé Allah Subhanahu wa Taala kesalahan-kesalahan geutanyoe masa lalu, kadang na silap, cupa dan segala macam nyang tapeubuet seulama udeb teuh geupeuamphon, karena lam buleuen Ramadhan juga na saboh saat di mana Allah Subhanahu wa Taala mengampuni dosa-dosa kita di masa yang lalu. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe khususnya dapat talawan setan. Poin nyang lôn peugah uroe nyoe, malam nyoe, mari bersama-sama talawan setan. Talawan setan dengan berbagai pengaruh ateueh geutanyoe. Dan mulai itamong Ramadhan nyang ka dipengaruh teuh, sira taduek nyoe ipengaruh teuh, si ateueh teungoh taseumayang isah macam-macam, ha? Dan lain sebagainya, sehingga geutanyoe hana pre-pre dipengaruhi lé setan sampai tateubiet tawoe. Watée tawoe, taduek bak keudè kupi, tacok HP, tameu'en game, nyan baru seunang jih. Ka trok tujuan keu jih. Ha, nyan hana patéh. Nyan meunyoe lam seumayang nyan teng teuh that panyang-panyang geuba ayat. Pakon han geurukuk aju keudeh, pakon nyan. Meunan tacok silop taneuk woe taduek bak keudè kupi atau tawoe rumoh keudeh, nyan baru merdeka ngon pengaruh setan. Ipeulaloe aju lagée apa bunoe, duek meu'en game, duek jak meu'en TikTok. Na nyang meu'en TikTok ngon ija krong. Nyan pengaruh setan nyan. Ha? Lheueh sôk silikôm, meu'en TikTok lé. Peugöt TikTok lé. Upload bak Instagram, upload bak WA, Facebook dan segala macam. Ha? TikTok lagi salat tarawih. Ha? Macam tu. Ha? Na nyang peugöt bumerang, ha? Beu-eu-beu aki, beu-eu-beu ija krong. Hana tateupeue pih taeu. Macam tu pengaruh lé setan. Nyan setan mandum nyan. Adak meusilikôm pih setan. Mudah-mudahan nyoe mantong nyang dapat lôn sampaikan, bèk panyang that teuk, nyan ka mulai trok setan, ha. Ya, ka hana pre-pre, hana pre-pre peugah haba, ha, bunoe ka. Ha. Mudah-mudahan na manfaat bagi kita yang bersama. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.